Thangnai February ni 24 tarik bul lekha khlai kwplai wngnairok agi bo nukgo, jara painairok, chenairokno hai jata doganrok ruklai, hor rolai hai bo taklai waisa ya ba, chwngba 5 bosor por por si chongmari wnglaio hwnkhe, hwnkhe 5 bosoro si waibwswk wngkha naidi. ADC ni waisa wngnai, Bidhan Sabha ni wngnai, Village Committee ni wngnai, Lok Sabha ni wngnai. Hwnkhe ba 5 bosoro si char bar wngnai election. Hwnkhe gothona kwbangma wnglaio ta. Bono chwng 5-6 bosorni age hodao kwbangma decision najak, rajniti no twiwi belai khe walaio, para rogo meeting rok wnglai khe potaka kailaiwi, boni potaka no bo phuisa khibi phu, swswi lai phu, hor lai phu hin kok bango hin. Para para go political khainai rokni, rajniti khainai rokni potaka sa ma kaiya. Rajniti khainai rok kami bisingo meeting khaiya hwnkhe chokdri bai salaiwi, chokdri no kachari saiwi, chokdri onumoti rok khe si kwchang kwchang khe je kunu chokdri buya, khandol buya, alka je nini dolo tongnaini aro walai soglai kwrwi twi khe meeting khai thangdi ka. Hi wada rok khe si ma khainai. Chini aro le chwng gondogul rok wngjak ang kirigo. Omo hai walai soglai khwk boi bai chini aro chwng meeting khai roya. Hoito kami ganda para bazar rok pha khailai di. Hi hwnkhe hakhe si ma khainai. Parani chokdri onumoti rwya hwnkhe meeting sa se ma khaiya. Bo hai khe kwbangma din romwi chwng hodao raida swijak je hoda okra simi ya, moyalni panchai hoite kami chokdri takba sudu hodao simi working committee wngya, moyal moyalo bo working committee tongo. Moyalni working committee sodosyo theke si political o ma kubulya. Rajniti khaithani thang kok rok sai ma tongya. Sobhapoti rok ma achuk ya, nwng bur romanai thik no. Khna hoi tongdi, bui kok samano khna hoi tongmanai thik no. Kintu nwng chini Jamatia ha hodani, chini to sakha songothon kwbangma working committee tongo, bwrwi bodol tongo, tei Baba Goria Mission tongo, bo hodani tongma badai si jotto moyal moyalo tong philangkha. Working committee, moyalni working committee tongo, BJM committee tongo, bwrwi bodol tongo, satro bodol tongo. Borok rajniti bai jorito ma rwya, somaj halaiyani hinkhe bo hai. Hai hwnwi aswk kwbangma uansugwi salai tongmani bisingtwi, raida swijak khe tonglaimani bisingtwi si aswk kasogwi February 24 tarigo jotto hoda khnanai jar khe sakhlai laijak, media twiwi press meet khaiwi sakhlaijak. 2 tarigo vote gone kha, 3 tarik hinkhe waisa bai hangraliya chini Jamatia ha hodani dhormo committee secretary ni si nahoi nuho baiya labar bagan 35-40 jona aro tangwi thang tongmanai jat. Hinkhe botrok le khwk kaham de tongma. Botrokno taising soba khurchanai, soba chainai, soba poti sama hai rongwi bahai khe kare mano, kare nai kisa jasai khailai nang kisa sikha ba majra rolai nangnai hai se. Bo porsa bai boni loge teibo kwnwi kwthang khaing kwrwng thangjal ha. Ang guri nai phaijak, meeting phai twi borok bo nokphang rok bo nailai tong bai jama ba aro yaluma panchai song rok nailai sok tongwi. Hai phano belai kwbang khana hata. Bo hai hai khna phiu kha okhloi. Chini hoda cashier, borom gwnang Kobi Nandoni bo 350 moto phu, swkap sa wng philang kha phu. Tama khe nukruk de buthar lai de hai khe tei si bang kha mung hai ta. Tei u yaloma chwng daily ang ma lai sojago sorok rukungo dukan khai tongnai rok. petrol pharnai rok akorok bo hai load rok khaijagwi je o manwi khwnwi rok petrol rok se twlang thangjak bo. Hinkhe ba bo aswk buini yang Jamatia sa kwrwi Jirania digi rogo, Mandai digi rok, Asrangbari rok je phanglai tongthung ta. Tok tak buini bwsago wngo. Haiphano chini Jamatia bisingo tak je gothona wngmani hinkhe belai khe samung chayago tang tongo ta hai se. Nwng jole laigo, jani ja dolno ja hamjakgo, bui vote pass khe wng tongthok thang khe KCN no phunugwi pha buiso thang tongnai si thung mwsai pha thang di ta. Mwsai pha phunuk sidi, japhang sidi ta. Aro aswk kwbangma nosto wngnai jarokno yak rwlaimani hinkhe belai khe chaya. Bono bo chwng ta kwtal ya, age dino bo Jamatia bachai rutuk khe yokma ya si. Chini u Burima Moyalo chengyo action committee hi chengwi dagai dolno ronglai phro rogo. Puila puila kiri khalai kene ke swkang panjera gya. Meeting wngwi chenglai sinai taglai hin chong chenglai khe ba boro kahano ba haya ba painai bo. Hajar hajar borok nokholai rwk phiralai si. Puila ba yago manwi gwnang lai hi hongwa sa si hongrak liya. A sak sa si a buprang rok hi. Kisa homa si. Ni nogo nwng mungsa khaijak ya khe hai tongdai kwmai. Chwng je ja phata ja phang tongnai aswk kwplai hwnda. Uku piro mon sera sa saren da khairo hin dol thung thunwi. Burima Moyalo bo boiku kha. Bwrwi sa si nai tongwi la. Hwnkhe ba hai keni ke pas pasa rak lai liya. Pung tai sokhlai tai chajak bo pasa rak liya. Aphro tabok lai thangjak borom gwnang okra Chitro Kumar, ang bwkra songno borok panchai kho tongjak maliya elaka ling ring khlaiwi moyal ling borok bai rwlaiyani hi action committee chonglai nokhalai ba borok pai sinai ba borok haya te hai kahano painai tamo hajar hajar hai si nokhalai le hangkhe ba ei bohai ma wngnai. Kok kahai si, tama hai aphuru waisa ya, tei u mwtai mwkhang khokjak lai phuru rok bo. Chwng bono u haya samung no chini Jamatia bwsa wngwi bwkhago phaiya ni si nangliya hai si. San thang khe. Phaidi, bono bo jotto ni jukti bai salainai, bo hai samung haya no yakalaiya khe chaya. Teibo chwng working committee song bwswk bwswk samung agok kha. DG rogo sai bai kha de, tak bwskango hoda mui tangjaknai, DM rogo thangwi, chini Sibari, Sibari nokhla rogo dangsa swnglai ma khe chao. U bisingo monchogo simi hinkhe chabo chaglai jaya. Hwnkhe volunteer rok belai khe volunteer rok bo dukho ma khai bai jaonai. Chwngba bisi brwng brwng o hoda mui tangani bai mwtai kotor Baba Goria no samung pailaiyani hinkhe jottono jani ja ojon twiwi dukho malaijago. Volunteer rokbo aswk manai, kormi songbo aswk dukho mano, working committee songbo aswk kosto mano, kormochari rokbo aswkno mano. Bono jottono 2 tarik Choitro kuthuma dino sakhlai laiwi niyon kanon bwswk bomotwi ba moyal moyal de volunteer ba nalai hodani satro rok bai ba kormi song simi volunteer tongkhe de chuk. Botorono bo tini roksa si salai mankhe teibo chao. Sukrui salaiwi jahate samung gondogol wngya tei kwchang kwchang wanjwi bwsa kwbangma chwng Jamatia bwsa bai baksa phai line kasa phaijago nai. Sema hamasa nukma chini borok rok bo tamo wanjwi khe se ba chwng bai baksa oro cha chaklaiyago hai wnglaima tong phaibai lai rok holai twrwngwi hai rok ta hwnbaija di. Bongsorok ha hoda songbo wanjwi rok phano Jamatia rokni puja bisingo se khairwk sinai hinkhe ba kwchang kwchang khaijalang thung kha lok laiwi line bacha laiwi no chini je chini bisas ama ha kwchar mwtaino khulum laibai janai hakhe samung charo laibai jani aswk sakhlaiwi. Tinini ang kisa kok samano orono pairwjakha. Joy Baba Goria, khulumbaikha joto. Belai belaino kha kaham ma rwo chini Jamatia ha hoda okrano. Chwng tabuk hai khna lai phinai chini.